na ding hin i gei thim tan. Jou lang diu a chu ken bol got le. Microphone ka mic ka sit jeh hin bol da ding tam kati kit ahin, ahinla kibol le phajon te tia ka gel jeh a hin bol kit ding ahin. Nilhah khat live bol masat uva ka microphone sitna kon chun microphone jang lou a ka um le. Tulai hi sound jong kisuh pon. Sound hoi behseh lou jeh hin comment lah a jong complain um. Jing le thai le ka vadoh man ahile, mic athah khat hi kan ngaito ding hin tin. PR um nung ahin sei ding hi atam. Ahinla sei thei um in, sei thei lou um in. Thil jouse kisei thei lou jeh hin aboi in. Lunga i gel khat jong chu kisei doh thei lou ahin. Hiche akhohna khat ahin. Ka aw hi kicheh lou maithei ahin. Microphone kijang lou hi jeh hin ana hethem. Microphone kimang lou hi jeh hin ana hethem u hitin. Light khat hin vetsah inge. Hiche light hi amangsa jong um maithei u hin. Hiche hi solar light hin na. Hiche hi light kisuh hin tulai hi. Ka genthei mama jeng hiche ahi. Hiche hi light tulai hi load shedding tam jeh ahin. Hiche solar ahin hiche. Emergency a man dinga ka la ahin. Choi le thei jeh in ana vai in. Comment jong tamtah um kit tan, kipa um in. Vaigei tah a kahin bol ji in, kei hin live. Ithei lang, nilhah tile kibol le chu pha ding ahi, mi tam ding. Nilhah tile kahin bol thei ji pon. Sunday ni hi jeh ahi. Bon hi. Live in kibol thei hamham ji ahin. Comment hin bol hon, minu khat veve hin sim lhang e. Varte Khongsai, Lam Robert Singson, Pauminthang, Boimin, Curious, AI Flores, Lar, Public Official, Ginlianmang Phiamphu, Chinneo Baite, Thithem Chongloi, Lalboi Singson, Raphael Nu Kipgen, L Zojang, Sarah Zo, Monkim Haokip, Chinneo Baite, Santi Kumar, Guys, J Kuki, Helen Kipgen, Lulun Zo. Valoi jouse hin live comment hin bol uvin, kipa um in. Comment ho hi chu bona hin sim lha lou maithei ahin. Governor in ni sagi sung hi galmanchah ho submit bolna ding, pelutna ding ahi, phat atep peh ahin. Ni sagi sunga galmanchah ho pelut lou aum ahile, Chief Secretary in tunia houlimna chun kilahpeh tho ding ahi. Kilahpeh tho ding ahi means operation nasatah a chelha ding. Chua chu matdoh tei ding ti hi tohgon anei ahi. License umlou ho jouse hi chomtheng ding agot u dan in aum in. Governor in thuphon abol nung ahin, jan hi lah chun Tuibong a thal 16 nam lamkai hon ana pedoh uvin. Kakching District sungin jong meithal khat le ni toh meichang chu 1200, khat chu 1200 ahin, khat chu 2400 ahin. Tamtah, meichang tamtah ana pedoh uvin ahinla, Meitei gamsunga Manipur State Government, State Armoury ho galmanchah akoinau, police hon galmanchah akoina ho, MRIRB hon galmanchah akoina ho, va kona galmanchah Meitei hon lut abol ho, achomdoh ho hi Meitei hon vang apedoh ahi lai uvin. Hiche Governor thupeh hi Meitei CSO COCOMI ho hin objection abol uvin. Ahinla chuti tah a chun abol ngam pouvin. Request type a khun hithei hen lang hile aphat hi achom behseh in. Hisang a chun nam lamkai ho hilou le, khangdong lamkai ho, volunteer lamkai ho, kihouminpi masa hen lang hile phajo ding ham ti hi agel dan u COCOMI hon apeh u. Kuki in super chat hin pe in, dangka 100, kipa um e Kuki. Kuki Sahei ahin, sopi pau hi. Cha ama message chu, ama comment chu hile, Sir, tu chunga idinmun u hi ichan iphah diu hinam o, nalunggel dan, nalunggel dan hin seiyin hung machal jing o. Tu chunga idinmun ho jong hi kichai teng le hin sei utin. COCOMI ho jing seh louvin, COCOMI Women's Wing hon jong hiche chungchang hin sei le sah ana nei uvin. Amahon, numei hon asei nauva chun, Kuki ho Suspension of Operation noiya um ho hi, agalmanchah ho hi abonchan surrender bolsah uvin lang, Kuki hon agalmanchah ho surrender bol jou teng ule, Meitei hon Kuki ho a kona kichat tijat neimacha anei lou teng ule, surrender abol diu ahi, ti chu ana sei ahi. COCOMI numei hon asei u ahi. Meitei ho hi aha pan uvin. President rule um nunga jong hin, nikhat nia Arambai Tenggol mi 28 kiman ho bang chu muntin gamtin a kiphinna abol uva, anikho mama a alhadoh jeng uvin security force ho. Agalmanchah ho chu ahen den peh uvin. Ahinla ami ho chu ahin lhadoh jeng. Eiho vang chu Sangaikot langa mi sagi galmanchah pumin kiman in. Koima chan themmo chan in jong sei le sah anei pon. Chule hiche thu a hi CSO ahin, chule mimal ahin, koima jong i up pouvin. Akiman ho chu akiman ahi jeng. Meitei hon PR um jongle, lamlen lai in bolthei bolmo bol uvin, kiphinna nasatah a bol uvin ahile, mi 28, galmanchah puma mi 28 kiman ho jong chu ahin lhadoh jeng uvin. Meitei ho hi tilang hin kithu thei uvin. Eiho vang chu PR um ahile, ibonchauvin ithip mang jel jeng uvin, ngengsi kiveng lha diu chu bang jeng uvin. Hiche arms surrender bol ding chungchang thu hi anikho le aphat atep u hi hung kichai vah ding hitan. Ni sagi hung kichai teng le hin, khovei a hi combing operation hi hung ahin bol diu hi ginmo hitan. Ajeh chu Chief Secretary pa thusei chu, chua kon jong chu hetdoh jing thei hi. Ni sagi sunga surrender ahung kibol lou ahile, keihon kaholdoh uva, kamatdoh soh hel diu ahi ti ahi. Galmanchah surrender bol ding chungchang thu isei u ichan chu hihen lang. Chule Meitei ho hin amo um thim pouvin, CSO hin, chule Meira Paibi amun mun a um ho hin, PR um vang hin, village volunteer ati um hon, eihon Meitei thingnoi mi ti ho, Arambai Tenggol ho, Meitei Leepun ho, amaho a dinga akivenbit nauva pang ho, chule Kukite douna, Kukite thagamna dinga natoh, tohgon, ijakai bol ho, athingnoi mi ho, nam le bin a umna diu hin pan nasatah in ala uvin. Thuphon bol thei in abol uvin. Kiphinna bol thei in abol uvin. Toumun kiphinna bol thei in abol uvin. Tuni kho jong chun protest, sit-in protest mun thum mun li in abol uvin. Imphal khopi sunga Uripok ahin, Iroisemba chule Lamphel supermarket lah ho, chule khat chu hoilai tam khe tapon, mun li lah kilom in. Sit-in protest abol uvin. Meira Paibi ho jong amun amun in kiphinna abol uvin. Village volunteer ho kiman thei lou ding ahi. General amnesty pe uvin. Abonchauva ngaidam ding ahi, ti ho asei uvin. Chule Meitei hon asei u hi, Meitei thingnoi mi ho hi galmanchah choi nom a, galmanchah choi hi pouvin. Alou thei louva melma ho a kona kivendoh na dinga galmanchah achoi u ahi ti hi Meitei hon aseipi pen u ahi. Chule thingnoi mi ho Athingnoi miho hin ichan in bolkhel nei hen lang ichan in ana chonval jongle, abonchauva hi alomchanga ngaidamna, general amnesty kiti khat government in peu hen, ti hi aha seipi pen u ahin. Ajeh chu PR ho um hitan, government in atohgon bang uva combing operation phatah a che ahile, Meitei khangdong, Meitei thingnoi mi ijat hung kiman ding ham ti hi amu pha u ahi. Chujeh a hi amaho hin CSO hovin pan lah thei chan in pan ala uvin. Eiho CSO hon i volunteer ho huhna ding ahilouleh i volunteer ho venbitna dinga hi ichan geiya tohgon anei hom vang chu aphongdoh kha hi lai uvin. Aguhgal a tohgon anei diu jong ginmo ahin, kinep aumin. Amo um thim diu jong chu tahsan um pon. Thil khat vang chu abol u hinan tin, President rule um a kon ahin, kasei ma bang ahin, eihon political platform lenpen a inei u Kuki-Zo Council hon tohgon khat ahin sem uvin. Peaceful rally nei ding. Kukite chenna district jouse a rally che ding. Chule Delhi and NCR jong rally che ding ti hi tohgon ahin sem u ahi. Ahinla Ministry of Home Affairs hon phone call khat ahin bol uvin, rally ana bol hih uvin, hapta khat jou le kahung ding u, chuteng le chun seikhom nau kati, tin ahin sei uve. Ati jeh uva chu rally chu cancel ahin bol uvin. Hapta khat jong ahung nai tan. MHA in ana kitepna bang uva chu ahin subulhit diu hinam, ahin molso diu hinam? Gal kipat a pat a hi MHA in ijat vei eikinepsah u hitam? Home Minister amatah jong gal kipat jou jou uva hin ahungin, May date 3 a hi gal ana kipat ahin, kahet khel lou le May date 28 vel a hi Home Minister pa hung ahi. Ni thum aumin, ni 15 jou le kahung kit ding. Chuteng le chun achaina khat ahilou ahile thulhuhna khat bol u hite ti ahin. Ahung kit tapon, amang ving ving jingin. Abana hin SoO group ho toh MHA palai hon Delhi khopia kihouna nei uvin, UT demand chungchang chu final ana bol uve kitin. Ahinla chuche agreement sign ana bol nau chu Home Ministry a akipelut tai atiuvin, akipelut nung ahin achat lo tapon, thipbeh a chan aum ta. Home Ministry a hi donlou dailou va hitia hi file chu um den ahitai. Khoh lheh jeng. Kukite hi ijat vei ikinepsah u hitam, kasei ma bang hin. Eihon Kukiten Home Ministry sei hi ti man ahi, hitia hi Home Ministry sei sei a ichon uva ahile vang chu apha sanga phalou hi tamjo maithei ahin. Kuki-Zo Council chunga hin Kuki nam mipite atamjo hi alung lhadai tan, tahsanna anei tapon, trust deficit hi sanga sang jeng ahitai. Kuki-Zo Council hi Kukiten ahin tahsanna ding, hoitah a 100% a ahin tosotna ding hi agamla thim danin aumdoh tan. Ajeh chu Kuki-Zo Council in suhkhel nau hi nivei ahitan. MHA toh Delhi a kihou a ache nung ahin press conference bol ding atiuvin, press conference jong MHA in ajah dai ti manin cancel abol uvin. Ima jouse kigongtup chaisa press conference bol ding bou vat ta, amun le mol chule media person ho jong ahetsah nung kei uva cancel ahin bol u chu. Chuchu Kukite a dinga weak point, ilhahsam nau khat ana hi. Ache jong chu mi tamtah in phamo asah ana hin. Ache jong chu hun tante akiti lai ahin, peace rally bol ding ahin gon uvin. Rally bol ding ahin gon nung ahin, kasei ma bang chun MHA in aphal poi tin cancel ahin bol jeng uvin. Nivei jen suhkhel ahi tah jeh u hin, mipi hon KZC chung hin tahsanna hi vang chu anei behseh tapouvin. KZC in jong ipi lunggel ngaito anei u ham chu kahepon, Movana tohgon semna dingin tribe leader ho jouse akou khom uvin, Thai nikho le Rengkai khomuna kihouna nei ding agot u ahin. Itobanga panla ding ahin got diu ham, itobanga kihoulhahna nei ding ahin got diu ham vang chu kisei thei pon. Ahinla KZC in abol khel u hitah jeh hin, tuhin ipi hin sei u henlang, itobang tohgon hin nei jongleu, mipi ho hin amo tahsan diu hi hahsa jep tale akilom in. Ajeh chu CSO henlang, milham henlang, ipi hijongle khatvei miho tahsanna ahin suhkeh a ahilouleh, miho kinepna bangtah ahung chon lou tengle, avela tahsan kitna ding hilouleh, son, miho in ahin son theina diu, mihon ahin kineppina thei diu chu aphat hi lut jep tale vang kilom tan. Thil hi mo bol louvin apha in, adeh sena hitobang condition ito laitah u hin, KZC in jong tohgon ho hi mo sem louvin, geltoh chet u henlang, itobang hung soh thei ding ham, chi kabol le itobang hung lhung thei ding ham, ahilouleh MHA a kona itobang response hung ding ham, ahilouleh achom chom ho a kona itobang doudalna ho hung lhung thei ding ham ti ho hi aning a kah hin kivechen masa henlang. Tengle tohgon kisem bep le apha dem, chuche jeng seh jong chu hilouvin, peaceful rally khat bang chu bol ding hita ahile, anoi uva kikhai lha kahepoi, hoilai muna um ho jongle vetsahna in, Kuki Inpi branch ho jouse henlang chule, anoiya kikhai lha tribe leader ho jouse chule, KSO Delhi and NCR ho ahin, chule mun chom mun chom a um CSO ho jouse hi amaho toh hin kihoutoh masa u henlang, tohgon sem hileu lolhing lheh dingin katahsan in. Tuchunga peaceful rally abol jong chu Kuki-Zo Council Executive ho seh in ahin gon u dan in aumin, anoi uva federating unit ho, anoi uva kikhai lha ho hi kidohna um behseh le kilom pon. Aum hijongle la kihethem u hitin, um jong um maithei ahin, ahinla lhangphong a kiseidoh lou jeh chun aumlou tobangin mipi hon akigel mai in. Kasei banga chun tohgon hi afelna lou ding, ijumna lou diu hin, tohgon hi phatah in sem masa u hitin, anikho alut le lut, hapta khat alut le lut, hapta ni le alut le lut, lut chah u hitin, seimin deh u hitin, tohgon ho jouse u hi, tohgon ho jouse u hi vechen sel u hitin, akisuhsel tai, tun kon ipi sei jongle tohgon kisem khat chu anikho le akichelhahpi thotho ding ahi ti thulhuhna inei thei teng ule, ithulhuhnau chu kiphongdoh henlang, mipi ho het ding kiphongdoh henlang, iseisau chu inungchon lou helin pan kila le, chutile mipi ho tahsanna jong kichang intin, chule jat dang nam dang ho het dingin jong kiminpha ding ahi. Press conference bol dinga kisei, press conference kibol talou. Ajeh ajal la kichen tah a kisei lou. MHA in ajah dai. Press conference bol ding MHA in iti jah da jing thei ham? MHA in ajah dai ti mana chu, itohgon jouse u chu, itia chu ihai jing ule, itia mipi tahsan ichan mong mong diu ham? Chuchu hi thotho ahi. Phon jong naphon lou diu, tohgon jong nasem lou diu chu deisah ahi. Nivei asuhkhel tah jeh hin, kasei bang hin, mipi tahsanna chan kitna ding vang hah tan tin, Thai nikho le thulhuhna khat hin sem un tin, ahilouleh tohgon thah hin sem un tin, hiti taute, khati taute hin ti jongleu, atosot ding hi vang chu mi tam behseh dingin um tapon. Aphamo lheh jengin. Hitia a Meitei hon bon lamlen lah a, tyre ho ahal uva, kiphinna abol uva, gari lhai lai ho alhaisah lou uva, thagum ho apat uva, kiphinna abol uva. Eihon ibol got u chu thagum hilou hel ahi. chamdel a kiphinna, kijotna, silent rally hi nalai. Upo lou hel a kijotna nei ding ti. MHA in sei man a hiche rally cancel ding chu mipi jousen phamo asah ahi. A rally che jeh uva chu i movement u chu machal ve ding tina hinante, machal jong machal ve lou maithei. Ahinla, tohgon khat hitia MHA sei man a ki cancel jing jeh a chu mipi ho hi alung oi vang um behseh lou ahitai ti hi kahin phondoh nom ahin. I movement bolnauva hi mipi hon lamkai ho themmo chan, nam lamkai ho, CSO lamkai ho, chule nam sepai lamkai ho hi mipi hon themmo chan. A mipi ho jong hi themmo, eiho le eiho i kichan diu ngai ahi. Ajeh chu i movement bol dan u hi vet da hile, juchate mengcha ngonga dah opi ding a kiseto tabang dan in aumin. Lolhin ding chu i nom seh uvin ahinla, genthei hahsat thoh ngapcha i um pouvin. Mipin jong genthei hahsat i thoh ngapcha pouvin. Nam lamkai hon jong thoh ngapcha tapon. CSO lamkai hon jong thoh ngapcha pon. Mipi hon jong i thoh ngapcha pouvin. I bonchauva kibang ihiuvin. I kiseiset ahilouleh i kidem uva, aphalou dinga kichungnun chu ho i bol sang u hin, mipi jong kigel phau hite. Nam lamkai ho kigel phau hite. Thahbeh a jung i kho kit lou le vang chu iti ahi, i got den diu tam ti hi mipi atamjo kamcheng ahi. Comment lah ho i ven, chule social media lah ho a mi ho lunggel ngaito ho khu i ven ahile, tua i che bang uva hi che uva ahile vang chu government in amaho sepai thahat mangchan chamna khat hin boldoh intin, i thu hi kichai ding dan in umdoh tan. Akisei nom pipen chu gal le tol koiman dei pouvin. Gal le tol kicham ding nomlou koima um pouvin, ahinla movement nei ihi jeh u chun i movement u hi ahin jing ding angai. Kiphinna i bol u hi alolhin ding angai ti ahin. Kiphinna alolhin theina dinga chu lamkai ho khut a um pon. Mipi ho khut a seh seh a jong um pon. Lamkai toh mipi kithukhom ngai ahi. Chule mipi thahatna panla a, mipi ho kithukhom a, movement phatah a chepi ding chu ngai. Apoimo pen khat ahitan. Mipi hon jong lamkai seh seh tia hi i ngansi uva ahile vang chu ima hilou ding. Khonung le lamkai ho themmo i chan ding u, lamkai ho demna asei le sa i nei ding u. Lamkai hon jong mipi ho themmo ahin chan kit ding. Thi bung bung a pan kalah uva ahilou ahile, sol le gim a pan kalah uva, imu lou, ne lou, cha lou a pan kalah vang uvin mipi hon eitosot pouvin, ijeh a hichan bep kilhung ahi ati kit diu ahi. A mipi hon jong lamkai themmo chan ve. Lamkai hon jong mipi ho themmo chan ding chu hetsa ahi. I kioimo to louna ding u chule, hiche tabang a, avel a phat lemchang jong um talou maithei ahi jeh hin. Tu chunga demand i bol u hi lolhing mong hen ti le vang chu, ibonchauva kiham bol cheh diu hi ngai ding ahi. Comment hi tam thim tan, comment chu hin sim dang katin tuni lha hin. Ahinla comment bol ho, amin ho beh kan sim lha ding. Mimin Kuki, Naongai Haokip, Paolem Vaiphei, Sabrina Haokip, Minlal, Simon Thumsong, Ningkhongsai, Henkulin Hangmi, Ngahboi, UTH, Kanggui Electronic Channel, Khaiboi Haokip, S Hlunjakai Haokip, Kuki Sahei, Helun Sitlhou, James Mons ST Tak Chapa, L Khaudimngel, L Unsitlhou, UTH, Amboi Kipgen, L Unsitlhou, Alice Kong, L Unsitlhou, Joel Haokip, C Triple H, Yochanan Lhouvum. John Kinozo, Carly Minlin, Ledjoski Eris HK Seiminlun, John Kinozo, Minlal, S Lhunjakai, khat le ni sing, S Lhunjakai Haokip. KZC ho thilgon ji ho hi ipi secrecy um ham, mipi tahsanna umlouva, asuhsah umlou, umlou leu kingahdoh leu pha ahi e. Amy Boboi, Max Vaiphei, Seiboi Officer, Hoiginthim Khongsai, T Mimin Touthang, Seiminlun Kipgen, Vanglot Jem, Max Vaiphei, Thangneo Kuki, Sontakpa Hinkho, Hegin, Hegin Khongsai. Mo si hin comment hin bol uvin, sung cheh uva kipa thu iphong uve. UTH in comment hin bol tin sim nge. Sir, gamdang hon, gamdel hi pouve, business bol ahi ati bouve. Dih dan ahi bouve, movement dan hi. I movement bolnauva hin itia hi kioimo tona hi tamtah um tan. Mipi hon, lamkai ho i oimo uvin. Lamkai hon jong mipi ho lhahsamna tamtah hin gollha jiuvin. Ini uva hi kioimo to ahiuvin. Hiche umlouna dinga hi, trust deficit umlouna dinga hi transparency um ngai. Lamkai in jong imchet ima umlou hela, mipi ho alamkai ding angai. Phondoh theilou um nante. Chu chu iti jong kiphondoh ding ham ahinla, mipi le lamkai kikah a kiguijopna, kitahsan tona umna dinga chu thu adih a chepi ding ngai. Achepi pouve kitina ahipon ahinla, khatvei vei le hin mipi ho lunglhah dai ni thei ding ho hi ahung um khajap jin ahile, mipi ho hi lunglhah dai jiuva hi sia hi sopi pau UTH sei banga hi min thu hin sei kha ji hi. Apoimo pipen hi transparency. Sum le pai lampang hin lang ipi hijongle transparency um ngai. Achena sai a chu ba hoiya kisei jou ding hijongle, kilom behseh u khat jong chu aum ngai. Sum le pai kiman ho jong phondoh theilou jong dimset ahi. Phongdoh teitei ven ti mipi hon iti uva ahile chong chu dih kit lou ding ahi. Ahinla sum le pai kimandohna ho hen lang kimuna ho hijongle, akimanchahna ho hi kisuhsel hinam hilou ham ti hi mipi ho jousen doubt anei hi. Hiche doubt inei ho hi mipi ho masanga hi imacha sonlelna ding aumpoi ahilou ahile, hitobang thil phalou imacha akibol aumpoi ti ho hi mipi ho tahsan theina ding ahi. Bol jong angai kom um ji. Movement bol ihiuvin, mipi ho toh lamkai ho kikah a kihetkhelna umlou ding chu angaicha apoimo pipen pen khat ahin. Abul lang chun kasei tan, PR um nung hin, village volunteer tiu Meitei hon, athingnoi mi ho, Arambai ho, chule thingnoi mi group chom chom ho, sepai hon mat ding, i ding, meithal lahpeh ding hin ti nung hin, muntina kiphinna abol jing hin, protest abol jing hin. Meitei ho hin hiche nikho le hin protest bol ding, i ding jong ati pouvin. Aveuvin, A situation dungjuia, thil umdan dungjuia chu na atoh jeng u ahi. Tu chunga protest abol ho bang chu koimacha CSO in organize abol jong ahipon. Kakching a Arambai Tenggol mi 26 hung kimat uva ahile, Kakching a hung kiphin u le, abana hung kiphin le, tia chu, abana, abana, aleikai, aleikai, Meira Paibi, chule amun amun a CSO hon hitia chu kiphinna ahin bol u le, achenau mun jousea kiphinna ahin bol jeng u ahi. Koimacha CSO in jong organize abol a, kiphinna abol u jong ahipon. Eiho chu KZC in peace rally organize in bol le, chong chu kichelhahpi jou lou ahi. Amaho bang chu tipon. Aphat le amun hi poh dungjuia chon hi, ahin la lolhing lheh jeng uve. Tua jong hin protest abol heng apon. Athingnoi mi ho matdoh sah lou tei ding, meithal hi pehdoh lou tei ding hi atum u ahi. Ichan a hung lolhing diu ham bang chu sei thei pon. Ahinla alolhing uve ti thei hi. Meitei thingnoi mi, mi 28 jen kiman a. Hitia chu anikho mama kilhadoh jing kiti chu. Akiphin nau chu lolhing mong mong e, tilou thei pon. Amat uva, camp sunga apuilut uva, ajep nau, i nau jong chu kimu pon. Alim u jong chu, akijep mel, akivo mel jong chu apoh lou hel u ahi. Bu nehsah nau chu ina mu uve. Camp sunga apuilut uvin bu nehsah. Matric exam bol ho chule class 12 exam bol ho dihset chu. Ana lha loisel u hitan. Ana lha pai u hitan. Amipi hovin muntina kiphinna ahin bol chun, phattah a na ahin toh a, akiman ho chu alou thei lou a, government in amo lhadoh jing. Eiho vang chu tuni chan a akiman ho lhadoh na dinga, hichan geiya chu ipanna um kha mong mong lou ahi. Akiman ho lhadoh na dinga pan la khom a la, athi ho ivui u le von. District dang hon hepha ji lou. District dang in thil khat abol le, Remembrance Day ho aman le mun dang a hon he ji lou. Ti ho tabang hi. Eiho igal bol hi area wise, district wise a gal bol hi. Coordination hi um lou. Centralized command um lou. Chamcham a chon. Agamkai, agamkai a. Nop nopna chon te ahi. Thusei kilahpi lou te ahi. Ichenna jouse, mun jouse, ihin lamkai thei ding tia Kuki-Zo Council semdoh le, Kuki-Zo Council in nivei jen asuhkhel phat hin, KZC jong hi, KZC jong khu mihon in tahsan lelna um tan. Ahinla, KZC jong nampi in khatvei chance pe kit u hitin. Thai nikho, Tuesday nikho le tribe leader ho jouse kou khom uva, Inpi lamkai ho jouse akou khom uva, meeting anei ding u ahi. Hichea thulhuhna in sem u hi khatvei hi ana tahsan kit u hitin, ana nungthup kit leu hen. Chutile, eiho dingin phatchomna hijon tin. Ajeh chu, eiho ichenau gamsung jouse eilamkai thei u Kuki Inpi Manipur ana um hin. Kuki Inpi Manipur jong KZC noiya kikhai lha hita u le, KZC in avaihom dan dan a chu ichat lha diu chu ngai ta. KZC hi nam a khoding gelna a kiphutdoh ahi jeh hin, nam mipi ten abolkhel nau nivei ana um ta jongle hethem u hitin. Tuchung hi khatvei hi ana velha kit u hite ti hi keima tah in jong tepna kahin nei hen lang. Lammin, Lamang Khongsai, Sir pa news keu seh hilouvin, live a jong nin sei chet ji hi ka ngaisang mong mong e, damsot in. Kipa me. Ajeh chu news a khu isei le, thuchen achai kisei doh thei ji pon. Hijeh a hi, khatvei vei le live a hi thil umdan ho kahin sei be ji hin. Kuki-Zo Council in political road map, political road map chungchang thu a, maban a itia panlah ding, ipi bol ding ti ho hi seikhom ding atiu ahi. Amahon, amaho kikah a sei dinga agel ho, agenda tamtah chu agollhah thei ding ahi. Chule thulhuhna itobang a sem ding ham ti ho jong chu kihouna nei masat thei ding tahsan um. Ajeh chu tribe leader ho, chule Inpi lamkai ho ahin chule lamkai chom chom toh kihouna nei ding ahi jeh u chun, amahon jong ichan gei ham khat a kigotna nei diu chu katahsan in. Ahinla kihouna nei masang seu hin imacha sei thei hipon. PR um nung ahin, district jouse hin ithip del jing uvin, anopna khat jong umin. Meitei jong athip tan, eiho jong ithip uvin. Gal le tol jong aum tapon, ana vah khat ahin. Hiti hin hung che chen tin, tuni lha thusei ho jong chun isei tauvin. Tuni Manipur Chief Secretary pan aseina chun, National Highway ho a jong security force lhingset a kikoi ding, highway kihongdoh ding, mipi ho lungmong sel a, ache le avale atheina diuva security khaotah a kikoi ding, highway hondoh ding ti ho jong asei ahin. Hiche hi abul kipan pan nalai ahin. Bunker asuse uvin, bunker in suse pan tauvin, aban ban a hin suse ding u, highway lah a bunker ho ijat ham khat asuse u ahitan. Check post ijat ham khat asuse u ahitan. Tua hi check post alou thei lou ho jong ahin suse ding u. Normalcy aum tai, restore kibol tai tia hi ahin lhangsap ding ahi. PR um sunga hi government hin ichan gei ham khat a chamna hi boldoh thei ding hi atohgon asem u ahi, ahin. Asei ti pouvin, chamna um ding chu idei cheh uvin ahinla, eiho hi thil thum ihiuvin. Ithil thum u hi mohseh hi ding ham tia ahile, mi jouse hi kilhavan kha ahin. Comment a hi tamtah hin bol hi asangpa kitin, ichan gei a asang ham kahepon. Ama comment hi same comment hi chin sim lha da jing hi. A comment hi controversy in, chuvang chun sim da jing e. Hiche thu hi ken katahsan jeh ahiloule katahsan lou jeh a kasim lha got lou hi ahipon. Hiche thu ken sim lha le ahin nel kal ding, hung um kit ding hijeh in sim lha dang katin, ken kahet le topic hiche chungchang kahin sei teng le khatvei tou jong chun sei kit nau tin. Yokanan Lhouvum in sei chu, KZC hon MHA ho kichat nalai ule imacha tahsan um tapoi. Hiche ahi na, hiche hi mipi hon igel u khat ahi. CSO leader hon MHA ho thu thu a inun uva, asei sei uva, achon uva ahile, ipi boldoh diu ham ti hi mipi ho lunglhah dai na khat ahi. Movement bol kiti chu anop umlou ahi. Tuni chana gamdel movement bol a, inun a lup lup jeng ding, lungmong sel a um um jeng ding, ahilou ahile nomtah a hinkho man ding ti vang chu movement ahipon. Movement bol tahtah ho chu in a jong um ngam lou a, akisel a mathah jeng e. India in movement bol tahtah lai u chun lamkai ho hi ichan gei a ana genthei u ham ihet u. Mahatma Gandhi ijat vei jail ana lut ham? Nehru ijat vei jail ana lut ham? Sardar Vallabhbhai Patel ho loi ahin chule adang dang lamkai ho ahin, ichan gei a genthei ana thoh u ham? Ihet soh u ahi. Eiho hi tu separate administration idel nau hin, CSO leader khat jeng cha tuni chan ahin FIR kibul khum e kiti hi kihel kha behseh lou lai ahin. Khat le ni val hi umlou ahi. Police hon ahol jong ihepouvin, tumasanga Kuki Organization for Human Rights a chairman Pu HS Benjamin Mate vang chu police hon ana hol uvin. Pu HS Benjamin Mate hi pachatna thu ina phongdoh tauvin, live ibol masatna ho a jong chun. Ama hi mi hangsan ahi. CSO lamkai phatah khat ahi. Amaho panlahna jal hin Biren chungchang thu, audio tape chungchang thu hi Supreme Court a case ana pelut uvin. Tua hi Supreme Court a hiche chungchang thu kisei laitah ahin. Hiche Biren audio tape thu toh kisai chun police hon ana hol uvin. Kahet khel lou le, lamkai dang ho hitia police hon ahol jong umlou maithei. I movement hi nom val val in. Imacha kihile vang kilom pon. Thilbol dan hi. Neocha khat, step khat, step ni, step thum beh, kalson be lou le vang chu. Ken jong ima hi pou hite ti hi kalunggel khen sei hen lang. Abul a separate administration MLA hon ahin phondoh lai uva chun mipi ho ikinem uvin. Ibonchauvin ikinem uvin. Tuchung hi chance hi separate administration demand kibol hi kimu nante ti hi mipi ho bonchauva ina kinepnau khat ahi. Ahinla phat ahung che chen, SA ana phongdoh ho MLA ho jong ahung che, ahung che in le nomenclature ding cha jong hi jih ngam talouvin. 10 MLAs. Koi ham 10 MLAs? 10 MLA ho chu nomenclature neilou ham? Koi hiu ham 10 MLA ho chu? A nomenclature jong um talou. Kuki, Zomi, Hmar MLAs ana tiu hin. Chuchu hatah oppose, mipi atamjo oppose hin bol. Ahin nel kal phat chun. Akichaina langa chun press release ni asodoh nau hin. Kuki jong jih pouvin, Zomi jong jih pouvin, Hmar jong jih pouvin. 10 MLAs. MLA 10 ho tin asun u. Separate administration ana del masa ho, MLA 10 ho jong hi athil pohdoh u hin phatah a adin, thil pohdoh u phatah a adinpi ngam lou ham kiti le, kisei val lou maithei hi. Kioimona thu hipon. Thil khat chu abul iphu ahile, aleh chan lhun ngai. Nangin ipi nahet nam neiti ding ahi. Ken ima kahepoi hijongle, thil umdan hi ivet na hile, kineppi vang umlou hel ahitauve. Tuchunga PR um nunga athuso jong chu, thuso phamo, so lou phamo a kiso toh kilou bep se. Thu kisei ho hi ipi ham, kineppi um thei den thuso a kibol doh jou pon, aphamo lheh jeng. Chule, nampi hin tua hi ipi iti diu ham tia igaldot jing lai u hin. Koi in eihin lamkai diu ham? Koi in nampi hi ahin lamkai a, ilungtup u imolso diu ham ti hi igel le lungdon vang um tah ahitan. Ikinepna ho jouseu hi masanga ikinepnau abang jou tapon. Ajeh chu phat ahung che chen, ikinepna ho alhadai cheh cheh in, ipanlahna ho jong alhadai cheh cheh tan. Hitia hi hung khesuh cheh cheh ding, anikho asot chan a hi hung khesuh cheh, hung khesuh cheh ding. Tin tah le chun i movement u hi kimoh chai jing ding hitam ti hi atamjon i ngaidan u ahi jeh ahi. Tuni lha hiche chungchang a hi chomcha kahin sei ahi. Ipi hile, Kuki Zo Council ho kihouna chu ana ngah kit u hitin. Ahung kihou chai uva, tohgon asem ho chu ana velvet kit u hitin. Angaichatna poimo le, news a jong chu in phon tei ding u ahin, chule live a jong khatvei toh sei u hitin. Tuni lha hin athah beh in, Kuki Zo Council lamkai hon jong khapet chengin pan la u hen lang. Movement bol ihiu le, songkul lut ding ahilou le, FIR hitia hung kibulkhum ding iti ho mai mai kicha louvin. Demand bol ihiu le, demand dihtah bol u hitin. Tohgon sem hiu le, tohgon sem u chu. Itobang circumstances hung lhung hen lang, itobang thilsoh hung lhung ding hen lang, MHA in jahda hen lang, koi in jahda jongle, bol ding a igot khat chu bol jing dingin kigo leu hen dei um. Chuchu last minute a cancel bol ding hi thotho le vang chu tohgon jong asem in sem da u tin, avel in kisum in set da u tin. Chule Kuki Zo Council in nivei na bol khel le tan, thumvei vang chu hin bol khel da leu chun mipi ho a dingin phajon tin, nampi jong, nampi a dingin jong phajon tin. Kasei bang a chun, maban a tohgon in sem teng ule, geltoh masa uvin lang, lha khat a lut le lut hen lang, lha ni a lut le lut hen lang, anikho tamtah sulut ding jongle sulut uvin lang. Ahinla natohgon khat chu nung kih lou hila, nung chon lou hila, chepi thei hijo dingin tohgon thulhuhna ho hin sem jo leu chun ti hi deisah ahi. Tuin lha i houlimnau chu ichan chun chai utin. Tuin lha i comment jong hin sem man pon. Comment hin bol ho jouse nachung cheh uva kipa thu kaphongin. Kakipah in, jan sot nung hijongle, mi 262 jen um nalai in, nachung cheh uva kipa thu kahin phong e, chule khonunga hin ve ding ho jouse jong nachung uva kipa thu kahin phong e, nabonchauvin damsel uvin lang, i nampiu, Kuki nampi hi Pathen in hin pungvuh hen lang, i lungtup u, athum beh a kivaipohna ding u, separate administration demand i bol u hi Pathen in hin molsopi tauhen, nabonchauvin ana mangpha tauvin.